Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lepeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak terangke tersusun jari, indak tersabui tabilang tuah teratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau, jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampuna labiah. Ayo manyong ke detu. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo, timbu taragak jotakana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti, yo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang, sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato, barisi pituah jona sehat sabateh mungkin dengan patui. Sawajah rundiang kede kakak, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapu. Ke bawah teka sejak bulan laia jabatin selanggano, kateh tambun jantan adek jesarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak, rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh paranta gajai, taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kuda tua. Bari izin nembo ne mama. Mohon rila bakih pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan cedek pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang. Jo sarak jauh sekali ilmu bakurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh ke maah. Panjang bakarek lamah bertahu salah bersapo bertukar banjak. Banjak ke tengah kok nyesipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita. Aju mau pakai ke maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang seorang laki-laki sumarak rumah nan gadang harapan ibu jobapu. Ansu-ansua kemari dua anak. Adorun jangan ka disabut rai tersimpan ka diboka aduk ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak ka jadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jo nasihat itu nan utang laya batin. Danga diurai dipapakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu asetitik nak ditampuang hanyut tarapuang nak dipinteh. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak. Sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang dibatin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lunggah batoko. Dikaja makin menjarak, dicari larang besuo hampian tidak bantaro. Tak ada sangkuinyo jo sikolah, banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rangkayo lagu lagah. Bukan pulau rancak di roman, malah rumah tanggunyo bintang film itu nangguya harap buah bana. Cah carai sabanta kawin pasang nanura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tua. Sabaliaknya nak. Rumah tanggo orang musikin banyak narukun naman damai.
Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio inyo bagalak-galak juga. Orang awam tamatan SD adang tak tahu tuli baco. Iduitnya santai tak menggintang. Mesra nan bak parangko joam polo anak cucunya jadi orang sampai mati cara tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapat sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta? Indak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandiang jo bantahan tabuhua dirangkai katu. Ceko tu tua kecilnya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tuh ya? Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pike nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuh di kusuk-kusuk batu kerekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upek caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan kata mutiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji. Bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana ke dapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Jangan tuturan sampai habis, simakkan kata cik-cik rasio buhu ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nambukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita bermain pulau baik itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak serugu raso kuburan. Apalah ngaran-karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun indak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudiak tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuk angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangih doa dilapeh agiah lah ba'a seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang. Takulai memaluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam. Sia kehurang di sampingnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang jusuri mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suara mengabarkan. Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jinih urangnya si Tiawa namo babari.
Sinan tak ucap niat kita lalu menungkui sujud syukur. Alhamdulillah, syukurilah. Terima kasih ya Rabbani. Terima kasih nan pangasiah lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan si Tiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunya. Dia arok bagak mendatang gen yang dia ulah hati gadang. Tagarak tangan beliau hendak menjamah si Tiawa. Datang larangan menagahkan. Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan. Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana na menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tangga. Baitu tarikh mengabarkan. Nan bak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo juisinyo milik Adam Yusitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya mendekek saja diharamkan, baik itu peringit dari Allah. Tapi dirayu godaan setan dek lama umbuak ubilih. Hawa talangga depan tangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khuldi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Keduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talan tiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalaulah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh urayan kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kita memahami. Adapun diantara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manolah macam dan 7 anak. Cuba simakkan jale-jale. Nan pertama Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan balua laya jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nan sama baimbawan sinan sumara alam nangko. Nang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun ke datu ke paranormal, konon ke arwah orang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alus. Itu syirik tu mah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk. Tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantung lataknya di samping badan samiang indak carai tangga. Digungguang ju tangan kida, dipangku ju tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab. Joko dikarek tulang dado padusi nak mendahulu senjang teraju rumah tangga. Konon tangkurak nan disai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nan jauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nang gampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak.
Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau gadang saitnya rawi rancak baun mendayo pantang dikacak di parenai memacah buek itu namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai orang dipulang. Up to you pak kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Aku nang kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabek nyolungga mudah picayo mulut manih. Kuk tasintuh dawai batinnya badan tiang kelubu hati rumik memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanya baru dipinteh tertumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasaran tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato tabah-tabah mendangarenge itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kua jangko balanjuang takaran cupak. Pacik taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nang kanam. Santano awak sasek jambo capek-capek mengumbalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah elo lalangkah ganjua surui. Salah ke manusia minta maaf. Kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa meisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai takilau konolah umat di belakang tobat nasuha palipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indahlah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk kida ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang bilah rintang di pupui-pupui arih pulau bersarang jauh yu. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang parasayan. Insyaallah takwa pintu sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka garak jauh sau mai riang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pemboka pasak jorintangan nak lapeh badan dari seso. Insyaallah. Kok tibo sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bunyi daleanya? Danga de anaknya tu nyato na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabui jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujui paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasti jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad nikah kumpul kabau tu mana monyo. Atau laibana ijab kabul dibayar rukun syarainya, tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat memakai ukuran martabat manusia. Maka dek kita umat Muhammad nikah jo kawin itu sunnah. Suruhannya tu de agama nilai ibadah kandungannya. Dek sebab karena itu masuai pintu perkawinan jo langkah sunnah sama tu luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah bukan lil hawa jana pasu. Salampih dan daripada itu nak. Sesudah suruh diamalkan manfaat mairiang di belakang banyak akimah diradainya. Bak bilalang dapet basiang parwi kanyang pangajabuliah. Di antara banyak faidah cukui ampe ayah baca kan. Manalah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Nan ketiga menjadi bateh peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat Iko nan ingin ayah rantang, cuba simakkan jale-jale ranuang kambana dalam-dalam.
Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengipih gajolak batin kaganti tambang pasu-pasu. Sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang di ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona. Baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo. Nyampang ke putui halang-halang alamai dialau dek lembubu entah kamalah marawaknya. Patuiklah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puaso badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh janyo tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh biduk tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk baku tiko, tapi selama anguk turun naik batehnya liang pintu kubur. Coba bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia jua orang kampung dipatengangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia akhirat indak jusia kebebagi. Semenjak baulua jawe timbang tarimo je bapaknya dicatat de angku kali. Bapindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya kain baju jo kelengkapan rumah sarato para buiknya. Tapi baragam kandak je pinto cupak tetagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulo bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulau banyak lah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku baju seragam SPP je kurikuler bayu atau senyanyek. Konon pulau nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak sampunyo awak jo. Payah? Iyo payah. Paniang? Ndak paniang-paniang lain nak. Baputa bumi alah nangko indak tahu siang je malam hujan ribui paneh memanggang mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh tak mencotok. Sedangkan di sawah pangkua balabiah nilapiak pinggan tak cukup awak seorang namandayuangkan. Babi ini artinya baban ini. Baban naniko ke dipikua itu kasihnya. Nah, kowe itu lagu lagamnya eloklah badan tak begini ya. Nak lapeh baban dari badan. Iya itu. Disiko pangka kajinya juang. Coba simak. Sajak sehari dalam rahim perjuangan laba mulai baban lah nyatu ke dikako. Kok manang lah ia ke dunia kok kalah tak jadi orang. Tak kalau baniah ditugakan datang dari sulbi bapak. Bajuta bibit nan masyarakat hanyalah ciek nan kaluluh nan lain menjadi sampah. Maka terjadi cakap berbanyak parang masosoh samuinyo bakaja ke dinding rahim bibit nan datang dari ibu. Kutiko namanang lama nyatu jadilah inyo embrio janin nan baka dilayakan. 9 bulan badan datu ruang balenong mencari pintu. Kalua berdarah-darah memakiak merentak-rentak sambil mengapa tenju gadang menantang medan selanjutnya. Itulah galanggang hidup nak parang nan tidak kunjung usai entah kok mau malarainya. Dai tawang nyampang kanduangan tak bagara kalua paja tak mangeak tandonyo anak kurang sehat. Bamasukkan ke indikator baparam di bilik kaco sampai merengek minta susu. Maka ujui kato putih rundiangan nak. Di pado dasar hakikatnya kita ke bumi untuk parang memikua baban nan barek bangkalai mesti disudahkan. Joko kakeo ateh dunia eloklah kalah dahulunya sangke di dalam rahim ibu.
atau matilah tarulai ketek sejangka tanah ala cukui secapiak kapan ala sadang maneh tidak payah ame. Hidup adalah perjuangan, tantangan para lu untuk manang. Calia ke contoh halang-halang. Bana gagah potongan tali panjang gumpalan sare, tapi nyampang ko angin indak turun tasanda sajo di pimatang sejangka haram takananya. Lihat pulau bidua pincalang. Ko bidua indak bermuatan, jalannya maliwak-liwak rumi nang kodoh mendayungnya. Gilo dilapi-lapi ombak, dek riak badan lahol yang konong dipupui angin badai tampan ke karam tak bertumpak. Apa sebab? Karena bidua naringan tak bababan ampuang dek indak bermuatan, itulah alam mencontohkan. Maka pada hakikat maknanya nak, guna baban diberi Tuhan menjadi tugas tanggung jawab, ada dua macam faedah. Yang pertama, sebagai motivasi daya pendorong untuk maju mengajar sukses. Orang biasa di sanang indak merasai bekaringe, mudah cameh lakih panggamang kalau bersobok yurintangan, cengeng bahasa orang kini. Ibarat semisa yang negeri ke mana, nan makan jeminum tersedia kandang disapu petang pagi alun saki ubek latibu. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagiangnya gaca tulangnya lunak rasu amba kurang berminyak jatuh harago di pasaran. Bandiangkan jo ayam kampung. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengakeh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah deh hidup berdikari dagiang padek taluannya maha urang bakaja mamalinyo. Cuba mencari apa kuliliang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham yusari pitih. Utaknya baku tak mampek garak lamban barik berkisah antine kurang menangkok. Masuk sekolah main sogok, luluh dak jaso pitih banyak sampai gadang merengek yo. Mengge, tidak kreatif kecik kalian. Umumnya nan dapat ranking sukses mencapai prestasi adalah anak orang mularai prihatin di dalam hidup baputa kinci-kinciannya. Itu satu tuh. Itu yang kedua. Yang kedua sebagai penyeimbang kehidupan stabilisator dalam jiwa bungka pembarek di timbangan. Sadang orang didayo setan tagak disimpang kebiimbangan, inyo tarambau jalan kida nekat bataruh jo resiko masuk penjaro di adang. Apa sebab? Sebab tak ada si buyuang kemenangi, tak ada si upiak kemerengek badan sekarek dipikirkan, na lain indak masalah masa bodoh nang kata jadi. Tapi ko Allah berumah tanggona, orang berpikir kenan buruk tagago berbuat salah. Nyampang sampai masuk penjara takana anak ketek-ketek mungkin kemati kelaparan. Membayang bini muda matah mbak ayam di lasuang tinggal tak musang ngalang menyembah. Ulah dak laku perangai awak banyaklah orang ngentas esok. Mintuo menangguang malu, mamak rumah dapat gatanyo pembayan kane miangnya gawi gapai ipa jadisan. Ya nak? Nah, dek sebab karena itu nak, usah takwi banikah kawin ijan cameh memikul baban. Banyak manfaat jo faidah, ada rasio hakimahnya di balik pintu rumah tangga. Picayolah. Di pada suatu kali sangkek beliau muda siswa, Buya Hamka ditanya orang. Ba bunyi tanyanya. Ba adik ciek saja istri Buya indak serupa jena lain. Sedangkan ayah juni niak Buya atau dun sanak jo sahabat banyak babini 2-3. Jawab beliau. Apa guna menambah bini? Sebab sado menambah carilah basuo dia mak pajar. Jawaban pendek sederhana tapi jauh jangkauannya. Cuba ndangai elok nak. Adalah manusiawi kalau mato condong kena elok salero tunggang kena lama. Orang memilih calon istri mencari pasangan nuduik tentu ada syarat-syaratnya. Misalnya gadis idola bintang kalas bungo desa Sumarak Kampuang buah bibi anak muda-muda. Narancak bangun rawinya. Badan sariang kulit barasiah tinggi indak rendah talampau penggalak manih betutua. Lincah ibarat anak kucing galinggaman orang sebalik tak pueh mato memandang dapat menyapo jadi jo. Pendeknya kame, seksi, gaul kecek orang kini, jombang kata orang siswa. Sudah tu pula,
anak surang sama tuayang si upiak si buyong sinan mandeh guru bapak batokoh mamak kepalo bang nagari udanyo DPR tingkat 2 rancak iyo itu nak mencari. Tapi ketahuilah nak, hampir mustahil indak mungkin mencari nan samparono laya jabatin tepanuhi. Sebab kesempurnaan manusia justru talatak di kekurangannya itulah. Hanya Allah dan samparono. Itulah sebab karadonyo. Walaulah dapet nan di hati, alun basuo kanda hati. Siko sayui sinan balabiah indak nan elok tak baca cek, alun nan buruak tak baimbuah tuah segandiang di cilako. Ado kalonyo iyo le rancak batang tubuh. Namun ranyah panggala ame alu dia patiak lama angguak tiok na lalu menjujainya. Ya tarolah inyo rancak bebudi puloh. Tapi kurang sesai sabalango masakan nyo indak badakeh gosok tareka kurang licin 2-3 sandiang Sarawak. Pendeknyo sari buliah jarang basuo gadih nan masak luar dalam. Nan bak mencari jarum patah di dalam mijuak sabalambang antah kiamai ke basuo. Namun semantang pun baitu nak ijan pulo asah bapaci baru tarisek lata ganggam. Bak mahoyak durian mudo tiok nang jatuh masak cuki kok matah digoyang pulo. Jangan nak, jangan. Itu namanya rembang mato cilako mudo orang namakan. Kok tiba sudi siasek waang bertanya baki ayah. Bak caro mencari jodoh ya. Mudah. Cari nang ketujuh. Itu saja. Nah, untuk mencari nan ketujuh adalah 2 nilaiannya. Pertama, elok budinya. Kedua, barasiah sakonyo. Ketiga, rajin beribadah. Dapat dimisa baumpamo nan bak membali rumah sudah. Pilih nan data perumahan tampek lokasi berdirinya. Dan dimengkasih jo perumahan karakter pribadinya, akhlak je budidaya taat di dalam beragama. Itulah landasan nilaiannya. Dan kedua, lingkungan masyarakatnya, tetangga orang sejiran. Mengkasih tujuan ayah. Asalnya orang baik-baik, nan baradai balimbago indak tercecek di negari. Maka itu kata ayah. Adapun pribadi laku si anak, ibarat gambaran fotokopi ya sia cetakan ibu bapa. Tua juga kecil orang tua. Kulai kuria induaknya, tiba dia anak rintiak juga. Indaklah mungkin kayu bengkok mendatangkan bayangan lurus. Balik ke misa rumah tadi nak, nyampang sampi tanah tak cukup awak bakandak rumah gadang, maka raganglah keteh salampih buek loteng rumah betingke. Bantu biliak kurang manakah, kamar mandi pati digeser ruang tamu tersudi amek, ulang menata ruangannya. Tapi nak, tansano pondasi nan tak batu perumahan tunggang sabalah, rumit tukang merenovasi. Mungkin diruntuh rombak total lalu dibuat rumah baru. Itu nanayah gamangkan mana. Pujuang rundiang simpulan kato nak. Dek karena istri pamenan kita, tunjuk ajari elo-elo bimbing arahkan kenan bayi. Umpang sisi kurang tu kuatlah itu bangkalai dek suami. Kok lawas suonan diangan, lai betamun di kita awetlah rumah tangguang indak terpikir mendoi itu mana ketubuya. Mangkunyo ado diadokan nak. Dibuat baru menjadi. Ciptakan suasana nan kondusif baitu katualihnya. Sehingga saja tinggal di rumah awak ibarat jadi raja, istri umpama jadi ratu, rumah tangga jadi istana. Baiti jannati kata Rasulullah. Rumah tanggaku adalah syurgaku, adalah istanaku. Nah, ya lanjutkan. Sesudah ijab dijawe berjanji di mukosasi bateken batanda tangan. Sinan amanah bapacikan pitaruah mituo dahulunya. Jalankan tugas suami, bayarkan utang rumah tanggo napakah leya jabatin suami tuladan tu namanya. Ijan dek berang kamanci rangki yang tagak nan dibakah, dek muak kesal ke bini talak jo carain membaca. Pantangkan bana tunakkan luang. Adai berang sarak malarang tak cecek di dalam kampung. Ayah lah satu keneniang betul. Pahamkan isi pantun orang, ba'a bunyi pantunnya. Kok sakah batang silasiah tibarau rabah-rabahan sapatah kaji basalisiah usahlah surau ditinggalkan. Salampih nan daripada itu nak. Mangku warasiah nan disapu, sapunyo warasiah dulu. Ijan pado galeak peak. Kok guru meludah tagak muridnya mutah balari. Itu pengajar cedek pandai. Iyo nak elok rumah tangga. Lain nak enjoy bahagia. Mulai dari suami.
Agih contoh bari tuladan. Nan bak orang mandikan kudo ke mana? Awak dahulu masuk ayah. Usah serupa mandikan baru disuruh inyo melompek tuannya tagak di pimatang di mata anak tak menggigi. Pahamkan mana tu nak kanduang. Usah dicayah dilengahkan jan timbul sasa kemudian. Di masyarakat Minangkabau, panggilan bagi suami biasa disabut je tumpangan, artinya biduk nang jadi tompang. Atau lazim biasa juga disabut dengan junjuangan, aranti yang ketampe inggok gagang. Keduanya satu mengkasih, yaitu tampuak tangkai pucuak pimpinan pemacik taraju rumah tanggo payuang panji bagi walinduang. Sebagai seorang pemimpin, suami hendaklah berwibawa, punya power karismatik, punya bobot kepimpinan mengungkuang orang yang di bawah. Untuk itu, sewajar sepatutnya lah mempunyai nilai kelebihan. Labiah jo fisik jenalaya unggul secara kejiwaan di sinan pamor talataknya. Kalau sandak sabuliahnya ampe faktor mesti diateh. Ko indak bana kebalabih minimal semua setingkek kok kurang jen jauh bana. Manya nampe. Yang pertama, ukuran badan batang tubuh mestilah tinggi laki-laki. Nyampang ko randah si suami agak sumbang panangan mato gadang singguluang dari baban raso taimpi dan diateh. Dan kedua, jauhmu abalabiah pulo mesti tua na laki-laki. Sebab itu kata ayah, secara hukum alamiah orang pedusi capek tua walau umuannya lebih panjang. Maka nanti dikhawatirkan beko sepangga perjalanan si mama lawa kerunyuk si papa nyocoga juo sinan menyimpang jalan kudu. Sekiro bara selisihnya tu ya. Ada orang membuat rumus. Di saat naik pelaminan ukuran umur pedusi separuh umur laki-laki ditambah bilangan 7. Umpama awak berumur 30, istri berumur separuh dari 30 yaitu 5 balik tambah 7. Maka berumur lah ini 22. Itu pasangan yang ideal. Yang ketiga, jo pendidikan bisa rempi. Nyampang cowok tamat SMP, cewek betinte doktoranda, tibolah minder badan diri kurang pede awak jadinya. Kecadiak bini dari awak mengapi basi jebilah alamai melonjak anak baji. Dan kampe, ekonomi baitu pulau. Kok kayo bini dari awak, randah bana padangan nurang hilang tuah jatuh martabat. Di awak ditoron tabalikan denyo diambil kebasahan. Nayak bendi haram kok rajan, jo bis kota beliau malu jo taksi kepiang tak cukup ke mengawak itu. Namun samantang pun baitu nak. Pasan nampak macam tadi sabatih teori psikologi bukan mutlak argumati. Gunanya ayah kanakan sekadar antisipasi. Malantai sebelum luluh dijual mengko dibalik inge-inge sebelum kaneng. Pikirkan itu nak. Itulah PR kababarikan. Caliaklah contoh bakulil yang lah banyak caminan kabu. Di masa musim saisuak sangki ayah remaja dulu, dalam hal mencari jodoh itu wewen yang minyak mama. Sajak dari nan bujang gadis taruh nan duda jenan jando tahu beres terima sudah. Mama-mama punya urusan kemanakan pinjam gua. Ado bana tu mah undangnya, kemanakan seperintah mama, kato putih dalam tangannya indak boleh dibanjang lain. Orang lain tak boleh satu termasuk bapak sendiri, sebab beliau orang Sumando gunanya akan menikahkan. Dalam mencari pasangannya, banyaklah ragam penilaian. Selain dari tampak lahir, rupa, serato, kekayaan ataupun gaya penampilan, dikaji asal suanya dicaliak budi jeparangan. Nan pokok para lubana orang sekampuang sehalaman salingka dalam nagari, asahkan balain suku menurut adat yang berpakai. Joko lah nampak nan ketujuh lalu ditingkik janjang urang atau diresek dirisiak-risiak diserak kabar dalam kampung awak menaruh malam mau. Basobok mamak sama mamak diisi cupak nan tetagak maka langsunglah meralik kawin. Kini siriah lah nayak junjuang kok kudo walah bapulano lansai lah hutang nenek mamak. Baitu cara saisuak nak. Baitu sistem kaum adat jaranglah bana menyimpang. Kalau ang nak tahu juga nak. Antara ayah jua maang kami nan indak semua kenal.
Di pelaminan baru besu di dalam biliak baketahuan barisuak mengko basepuan. Kok duduk menjauh-jauh, bajalan bajarak-jarak mengicik sindia menyindia. Bebilang bulan kemudian barulah jinak perapati. Dicakau nyo mengatahuang, dikaja nyo tabang randah, awak talengah nyo marau. Kok begitu ya? Iya begitu. Nah, itu buktinya kami berpanjang-panjang sampai kini kuah. Barampe kalian berunsana, selesai saja jalan kapal sampai begini mesrajo. Dek masuk baru-baru bah kemana? Dek musim batuka-tuka. Kini balain pulau saiknya. Di zaman kalian kini jodoh mencari surang-surang urang gae indak terlibat. Sesudah pacar-pacaran nambak lape inggok di daun, barulah tibo masonyo ingin membangun rumah tanggo bararak kepala minan. Kami hanya diberitahu, indak dibawa bangun pakai. Kami tinggal ACC saja memakan duang di bawah lalu pemilih dapat undangan. Sadonya lah kami, sadonya lah sudah dek kalian. Sajak mau urus surat nikah, hari je tampek balangsuangkan bahkan biaya ongkos alek putih dah orang nombor 2. Kini timbul masalah. Di dalam masyarakat kita kini koah, basuo dua aliran masing-masing yang punya argumen. Santano tak ada nama ngalah masih tegang je pendirian, nan tuo bakato kadin nan mudo kareh membatu. Maka terjadi benturan rumah tanggo parang anak jorang tua hasilnya kalah keduanya. Di ayah jomandeh otoriter cara lamo nang dipakai. Maka salah satu mesti basuo keduanya sama tak elok, yaitu nan pertama dek takwi yo kabadoso kamalawan si anak mangguak juo, tapi angguaknya tapaso batinnya menolak tagak. Atau basuo kareh semua kareh anak memilih jalan surang, inyo merentak kawin lari kawin dan tidak dapat restu. Atau de ibu sayang jo anak menimbang janda pe malu, ayah jo mandeh mayokan, tapi iyonyo jo ibu hati. Atau ikonan terakhir, kok sapia orang tua pantang dilinteh dilangkahi raso martabat ketalanyau, si anak nekat menduraku. Berpisah bakari rotan, dibuang anak nan surang ai terserak di nagari. Nah, dek nyato akibat mularaiknya mesti diambil jalan tengah dicari solusi sama bayi. Saraiknya menurut ayah. Kok menyawak dinan tanang mahelo dinan salasai berpikir aja tak janiah. Tanamkan ikhlas masing-masing yang hukum syarat takarannya. Sebenarnya nak, kalau jujur kita menimbang, di antara kedua cara lama je cara kini dua-duanya sama elok di samping ada cilakonya. Marupanya. Yang pertama taraduk mencari jodoh tentu memilih nan ketujuh nan lama sanang jati. Itu betul. Karena kalian nan kemamakai. Tapi namanya anak muda kurang arif alun marape pandai membaca nan tersurek. Resikonya kok salah pilih ya beko. Memandang rancak roman saja budinya indak dinilai ibadah indak dipandang konon kok pulau tak usilam. Nah disikolah peran ibu bapa orang nan banyak pengalaman ladiah arif dia bijaksana. Yang kedua, mutlak mesti orang awak itu tak mungkin dipasokan. Sebab biar orang awak atau orang lain banyak elok ada nemburuak namanya sama manusia. Usahakan orang luar kampung, orang luar negeri pun tak masalah, asalkan lain seagama. Tapi kok dapet pinta je pinto ke mana? Andaknya iyo orang awak jo. Sebab itu kata ayah, kok lain je orang awak, lama kami berbahasa basi lebih lancar komunikasi biologat atau budaya. Nyampang ada pilihan dua antara orang awak je orang lain. Samo konten samo nilainya prioritas kalah nan awak paling indah saling kaminang. Dan ketiga mencari kecocokan memilih nan pas nan sesuai boleh saja saling jejaki pendekatan tu mana mana. Silakan, dah. Sabateh patut kewajaran selama indah overdosis. Tapi nak itu karajo sio-sio nan bak memain tapi tabe kok tarambau kesudahannya. Dia ulah gisia ke gisia takubak kabel pembungkus. Arus lalu kawek balago api tabi lampu kosleting nyalo nan tidak tapadami. Kamanga bekuyuang. Mako kok kaba pacaran juga. Pandai-pandai menjaga jarak. Taguah-taguah iman di dado kaji laun tuang jeruginya sasek langkah badan sensaro. Aku nan kampe. Setantang merancang ngale atau menyusun anggarannya rancak pulo malah kironya.
Ayah nan tidak payah hame karajo mama laban sua kami nan tinggal memakaikan. Tapi tolonglah pulo diaga ina menabang usah merabahkan memakan nijan mahabikan makan tabu jurek-urek. Mantang-mantang kami tak rugi dilanyau dibawa lalu karena martabat orang tua serupa pakiah teben di jauh taibo timandek. Kesimpulan bicara ayah, iko solusi jalan tengah taradok caronan bersilang, yaitu tantang mencari jodoh memilih pasangan hidup ada rumus ke kita pakai. Rumusnya, cari pilihlah nan ke calon tasarah sianan kemungkin. Saraiknya, katuju dia orang ke memakai, sesuai jo kami ke memandang. Itu saja, dah lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Hai Polan, aku nikahkan anak kandungku dengan engkau, bayar maharnya sekian tunai. Aku terima nikah anak bapak dengan mahar yang tersebut tunai. Itulah lafaz ijab kabul sambil basalam baganggaman di mukosasi nombor 2. Ijab artinya penyerahan dari wali si anak daru. Kabul artinya penerimaan dek marapulai calon suami. Maka saja masuk tuku itu tabuhua arik silaturahim dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Katehnya lah tambun jantan malanteh langit 7 pangke tercatat di luha mahfud. Kabawah lah tak kesiap bulan mahunjam pitalo bumi talewa dalam negari. Nan bak puntiang laki kaulu dipalik lilin ju ambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Coba ang bayangkan juang. Baik itu sakralnya akad nikah, baik itu sucinya sunnah Nabi. Hanya dengan dialog pendek beberapa patah kata saja, berubah haram jadi halal, cako tagah kini surah. Hebat tak? Nah, malah indak saja merubah hukum, merubah diri manusia biar lahir maupun batin. Contoh misalnya saya sabikan. Perubahan sosial. Dahulu awak anak buah tunduk di bawah ibu bapak. Kini menjadi tampuk tangkai komandan di rumah tangga. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari, tiba-tiba tangan di atas menjadi pihak nan membari. Sudah itu perubahan psikologi. Tadinya anak remaja orang menyabut nama saja kinilah sultan baimbaukan. Janta gaduah minantu lalok mituo jalan merusuk mamak rumah nanya di dapur ayam mekotek di pungkangnya. Sekali gala diimbau badan tiang hati je jantung tersinta insan di dalam awak lah jadi orang gadang. Baik itu pasatiran gala. Sudah itu pula perubahan karakter. Salarui salamonangko karena kurang terhati. Bajalan malah solasau malangkah mendongkak-dongkak garah kudo pasamperehan. Kini lah mesti basitinah mengecek mulai magak pasopan santun dinarami. Tiba di pihak nempedusi ko nalabiah maerankan manana. Nanti kadatang kutikonyo berubah tiinya je parangai. Kasih sayang berubah jajok nan harun keceknya hariang tengah malam bakal nak rujak. Bagi suami alun paham dituduh mencari ilik-ilik karena hasuang kan nepi tanah mungkin selingkuh jarang lain. Padahal supiaklah mengandung bawaan si anak tu agaknya. Tidak lama sesudah itu berubah pulau rawit tubuh. Dari sariang menjadi semok nan kampih kini laboneh padang baransua jadi gugua. Hati-hati nak. Dek sebab karena itu nanti kok sampai bepadusi laku parangai tak berubah bawan bak lamo yo. Tandonyo gagal rumah tanggo orang menjadi orang gadang. Ibarat anak sekolah lah sirah rapor tu mah namanya. Caro hajinyo indak mabrur ke Makkah membuang pitih na dapet gamis jusaroban. Karena diri jago martabat piki-piki aku kan mengecek agak-agak nang kerika kok.
Awakkanlah jadi suami, minantu di rumah gadang, sumando di kaum urang pelok budi jawaso. Nan ba ibarat buah pantun, badarai carano kaco, badangkang carano basi, banang sedapo orang rantangkan. Bacarai karano baso, maranggang karano budi, itu nan sama orang pantangkan. Ko indak basuo nan ba itu, lah malang ayah beranak, tahibo hati bundokan duang malu serumpun rang sekumbang. Ingat tu nak. Tak kalau tagak di puncak lawang memandang ngarah ke baruah. Tampak jaleh danau meninjau tabantang bak padang kaco di pagabuki bakuliliang. Sabali sawah bajanjang lambah hijau kampuang betumpuak jalan rayo liku baliku. Idaman dagang dari jauh elok nan tidak bandiangannya. Maka tabilah hangan sekutiko kok dapet jauh di jalang di tapak ranah ke bawah. Alangkah saju ayah danau mandi baranang baka cimpuang sanang anggoto ketujuannya. Tapi nak, sesudah manajun panjang balari di rumpun cangkeh di salo-salo kulit manih lah tibo garan di baru. Di siko badan tagamang heran tibo ragu mendatangnya to wawak tekicuh taga. Bada itu. Daleanan sayah nan basuo kampuang langang Sumara Indah rumah tinggal para merimbo surau lalamo tak baimam. Dicalia ayah kok karuah lumui marapuang di atehnya. Danau susui antukkan kariang tunggak keramba silang siwa. Petanyo diri sama surang, ma nyo narancak tadi, kama apai nyo nan mandayo takicuah kolah pemandangan. Katarui hati lahanggan kabaliak buki la tinggi gilo bemanuang di pimatang muntari luluh miratoi. Contoh nan sudah kaibarai nak, ba itulah suratan alam baco pahamkan dalam batin bayangkan hidup sajatinya. Kutiko masuk belum kawin nan tabayang eloknya sajo nan manih dan lama-lama. Lama suak ke rumah tanggo nampaklah rono nan usali tasingi watak surang-surang bawaan diri lah jabatin. Kok tak basuo nan diangan datang kecewa aja sasalan. Tumbuhlah silang usali siah ulu bala pangka sangketo. Ujung-ujungnya baka tengkang talak je carai muaronya. Dek sabab karena itu ayah inge ayah kanakan. Nyampangi suak berumah tanggo nak. Basuo banyak nan kurang baluak ko indak panuh dek sayui pasangan sentiang alun marapek pemahaman. Usah cameh usah tagamang konon mau pek menyalahkan. Ayah tak rela tentang itu. Kok kaki lah talangkahkan. Pantang surui balik pulang. Ikhlas tawakal siap mental pilihi sado nan tasera ansua menokok kenyuguyah. Kurang bijak mengatakan. Terimalah dia dengan segala kekurangannya. Dan bersabarlah. Terimalah dia dengan segala kelebihannya dan bersyukurlah. Sesungguhnya Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Sekadar angkat tawina. Itulah sipai kami pakai mangkonyo awet rumah tanggo kabeh arek pasak talungga sampai ke kambang anak cucu. Kami bakayuah dari hulu baranang mulai di tapi di tengah tak gamang lai. Di zaman kalian kini lamu ame tagak di laman sebalun meningkek naik janjang. Berumah tanggonan batuju kironyo naik rumah tangga rumah nalapuak bagajayan. Baka indah iwang. Pacar-pacaran tak babateh tunangan babila musim. Awak nembaru bakatawan labih habak mamak jemin tuwo. Nan cowok lah manggil mama, si cewek main bau papa rasul bibia tapi cawan. Nan ayah takuikan nan bak curito nasib sate kemana? Ba gerangan nasib sate. Dia ulah hidu kaidu maranggang samik bungkuihnya. Balau daging dilidih juo ketupek lah masak kaca kuahnya disudu-sudu lah dingin mangko dimakan. Dia lah kanyang jobaun banyak lah cacik je cacinya. Tapadeh tamasin name bawang banyak sanganya kurang daging naliek kurang panggang. Akianyo makan basiso tinggal lah sate jun tuangnya maratok daun memandangi. Kabali. Supaya usah nanda itu nak. Kok kaba pacaran juo, usahlah kari laki ame, ijan talampau ukurannya di tengah letak tulang punggung. Kok iyo ujui mengkasuinya sekadar hajua maju nak paham sipai surang-surang, iyo pulo tu mah kironyo, indah bado. Tapi nan patui kalian ingat, baraso pacaran istilah kini bukanlah testing cubo-cubo, bukan sekadar eksperimen, bukan pulo bagi kicok-kicok. Jangan, ndak boleh.
Itu karajumaniayo namanya, palecehan tu mah garangan gadang dosa di sisi Allah. Ingatlah itu. Adapun selisih je sangketo balain batu kapaham, itu adanya orang bagawu apolai di rumah tangga. Namanya suami istri basobok sepanjang hari umpama sandua jepariwa, tingkah bertingkah lah biasa. Malah kadang-kadang kagati bumbu nak. Pagi jarak patang merapek cabai-cabai bulu ayam cancang aja indak putih. Sinan manihnya kasih sayang, itulah seni pergaulan. Tapi terlampau overdosis, gantang panuh cupak balanjuang rata lanyato baparinggo, hati-hati membawa diri. Kok karuah ia di muaro cubo tapai ulu banda, adokoh gajah menyubarang di ma tapian nantarampa sinan kesayah mananya. Lah tahu sabab musabab lah jaleh duduk lataknya, ajak barundiang memupakai elok-elok bermusyawarah. Janiah muko tanang kanati usah emosi sampai kalang mahampang nak menang surang. Jangan. Simakkan tu tua katonyo, sudah-sudah hinyo mengecek baru dijawab ditanggapi. Nan pokok danga mendanga, surang cucua surang menampuang sinan basuo salah bana sia nan kilau nan tadorong. Ado pituah orang tua. Joko makan bersama-sama, mengecek berganti-ganti. Santano sama betutua betandiang betagang mariah betangka tu mah namanya itu nan patut dihindari. Ko alun basuo juang pangka taganang indak bapimatang anyuk indak bemuaro. Anok kan agak sabanta, bawa berpikir lah dahulu depending cara kininya. Memanglah kesipai dek perempuan berundiang nak inyo surang. Siek diawa ampek dinyo manggarutu je manggaracau baturo banyinya panjang. Ado kalunyo marentak-rentak mendangkuang-dangkuang ibadan marawang memakiak-makiak serupa kanai sejundai. Ijan tajadinan ba itu mengalah wak sementara. Indak tahan tayi sabanta ganjuang lalangkah kenan sunyi. Erui paisok dalam-dalam pandangi awan barara atau sarasah tajun bukit. Hati nan paneh kok nyelindok pikiran kusui nak selesai sinan batanyo wakai diri. Nyampang ku awak nan tadorong ganjuala surui kenan bana usah gensi mengaku salah. Dek lalok sekalok barasian hujan taduh kabuik pun tarang. InsyaAllah mudah-mudahan inyo pun sadar kok takilau habislah silang bersalisia. Cuba dengarkan pesan ayah perlu bana disimakkan ampek perkara ke dipakai. Nan pertama ku ado salisia paham selidei sabab musabab. Mungkin sekadar salah samek kurang arif salah harati lain lapat lain makna. Bengkok perlu diluruskan. Atau dia ulah hasuangan nurang pitanah titi baraku asa nandari busu ati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sebab cemburu. Awak nalesek rembang mato, gilo menjujai burung lia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Yang kedua, ko ado nang kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nan elok sadang kutiku bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isa nanti kan anak lalok dulu. Sebab kok tadanga de anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh di bawah orang tua. Nang ketiga ijan batangka bakaru arang piriang tabang galeh malayang sampai tadanga ke Subalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanya-tanya. Jiran mencigok di jendela anak tangguang memanjat pagar sabalik jadi gunjangan. Nang kampe nak berang silahkan berang, tapi jangan memaki maino kan. Dikatakan bini cilako bini nan sial buruk sisiak na lamo dibangkit-bangkit. Sampai pulo menukar namu jadi selupa je si samui. Baru nak tahu urusannya kan dia taimbau dalam hutan tabau rendong kasadonyo. Jauh di mana tu nak kanduang setan hampir malaikat tabang mahar saki di bueknya. Nang kelima kok tapaso baparang dingin baliak betimba tak menyapo. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh tamu orang mendatang usah membayang di paroman paso-pasokan betaguran gencatan senjata sementara. Ko untuang nasib kailok sinan bermulai perdamaian islah kabaliak semulu. Nan kanam balah bana kepanehnya. Hati angek jantuang tabaka utak kusui sarang tempuo. Carai usah disabit-sabit nak. Sakali talak dibaca gampo bergoncang tiang aras gumanta bumi jelangit jauh syafaat Rasulullah. Nah, itulah paringit dari ayah. Usah dilupa dicayahkan kami tak rela tentang itu.
Ketahuilah nak, tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal disyarat di agama di adat indak betagah. Tapi usah sembarang jatuh kalau tak tiba di makamnya. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasu. Lah habis tenggang jo kalaka tak dapat mailak lai, apa boleh buat? Kabayu. Untuk itu nak, bawa berfikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini muda, amaknya bisa kawin baru nasib anak kamari bedo. Juman deh bayar tiri, ke bapak bayin buat tiri kasih jo sayang berparinggo. Oleh karena itu nak, usah bacito menceraikan ijan baniai mendoi suak kok gadang penyesalan. Hanya dua masalah kok kaba pisah. Pertama, inyo lah jajuk laya batin indak na inyo awak lai. Balanjo lah ditulaknya, minum jo makan dak taidang kok lalok lah membulakang. Atau di samping na inyo awak orang lain dipasang pulau selingkuh ngaran namanya. Itulah boleh dicaraikan tuh. Kok indak, dayuh tu mawak namanya layu telingo kecil orang padam larono laki-laki. Ibarat dalam agama ke mana? Dosa nan tidak dapat ampun ada dua macam ragamnya. Pertama, murtad balik gagang. Kedua, syirik menduakan Allah syarikat jena lain. Taradok dosa na lain baralah bana kabareknya. Bazina babilang kali, marampok, membunuh orang, tipu tepuk je sambung saka. Allah memaaf mengampuni asalkan tobat nasuha indak berulang-ulang lagi. Maka selain daripada itu, indak buliah talak dibaca, indak buliah. Walaupun halal di agama Tuhan membanci perceraian sama je sumpah demi Allah. Kok sakadar pahlawan di pembantah weh. Masakan kurang badaceh di rumah galeak peak segalo indak sembereh. Tunjuk ajari ya lo. Agian nasihat di pandangan itulah tugas dek suami. Ijan tersabak dek karengkang, dek mada kareh kepalo jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu nak. Nah, cik lagi pantangan ayah. Pantangan ayah capek emosi pemburansang ringan tangan suku malampang main tanpa main darajang. Jangan. Inyo tu manusia tu yuang. Bukan hewan, bukan nyokabau, bukan pulau budak teranak. Tapi manusia nama martabat punya malu harga diri. Sekali tangan malake, bukan sakit di lahir saja doh batinnya lebih maido. Nyampang tesu jua dia angna. Anak ayah ke masak tangan. Biarlah dipulangkannya surik ke gagang sementara. Isu boleh hang pahami. Baabana rasu beranak. Baidui ijo cucu paluah bagadang kan jo kasih sayang lah kawin ke masak tarajang. Ayo alun lejang. Ba itu ayah merasukan, ba itu jo ayah biniang, dan ba itu perasaan setia ayah. Nanti coba buktikan sesudah waang jadi ayah. Dek lamui duit banyak dirasai, jauh jalan banyak dicari, sinan lu buatnya pengalaman. Itu dan ingin ayah tumpahkan kepada anak kandung ayah. Mudah-mudahan jadi pedoman isu kok kadang faedahnya. Nanti di umur sampai 10 atau menjalang sampai 5, kadatang masuk ketikonya laki-laki dapat ujian banamu puber kedua. Di masa umuan dan bakian jiwa orang sedang di puncak. Ibarat bambu lah baru yuang bania gampa semilu tajam. Meliwak-liwak di udara gilo menyapu awan biru rueh lalamu mengalupak. Kabumi madok menakua dunia baraso ke dijinjiang. Langit lacok tabulakang antah kutiko datang badai sinan kok pucuak peninggadah. Adapun umur manusia umumnya sampai 80-ah. Maka dilabiah separuh umur mental orang sedang stabil, fisiknya pun sedang prima, laya batin masak di batang. Di bidang usaha itu pulau. Ko inyo orang menggaleh sinan masuknya ke batokoh. Ko inyo tagak ditani tanaman tua lah mahasia. Nyampang pegawai negeri sipil sabantalai ke MPP. Menurut pasanan biasa ukua jangkauan puber nangko indaklah panjang durasinya. Sabantala kan 20 sairi yang jetanggo umur menuju gaek mengerisia. Konon baritu ayah danga sepanjang umur laki-laki 3 tahapan mengejolak. Pubertas namu istilah pencaroba sama dengannya. Dalam umur 5 balik sampai menjalang 7 balik, itulah masa remaja. Bermulai balik berakal puber pertama orang nemukan.
Zaman baranjak ke dewasa, suaro baran sua gadang jakun-jakunnya lamara puang kumih membayang ngete bibia. Kurenahnya mencurigakan. Pamana di muko camin gilo mematui diri asik basega jo basegeh. Adang pemadok caliat tajam penyela pencilok pandang galinggaman jende indua. Angan malayang menggajuju ku ado janjang kalangi awan diguntiang jadi baju buki barisan karendonyo. Gawat. Sadang gawat bana. Ikulah humu apal yang rawan. Rintang resek kadang menyembah lasa umpamo anak baru sugalo ke di kacanya puntung rokok di dujo. Lucu memang. Tapi ada kulnya berbahaya yo. Ba mulai mau uji-uji kudian bagalui-galui akhirnya lah pembunuhan orang tegijau di santuangnya. Bagi orang baliak di sinan lah paham mulah perangai anak di dalam penceroba. Sadang di dalam transisi idui antara dua alam itulah hinyo puber pertamu waang kanalah melalui. Selanjutnya puber kedua masonyo separuh mua karisia nak jadi daun. Tapi galiak pandai bermain. Dia aluih karajo tukang indak pakasan sambuang paran nantah kok samu tukang kayu. Adang salah indak tadanga malasau di dalam sama. Kalua muncuang lah sirah lah di bangkai tuannya tahu. Kaba ali. Menurut para psikolog, orang dan ahli ilmu jiwa, adapun latar belakang motivasi dan mendorong puber kedua adalah faktor kejenuhan. Dek bosan di rumah tanggo monoton indak baragi, taraga merubah rasu ingin mencari penyegaran. 20 tahun babawa indak batuka pemandangan patang pagi siangnya malam minyolah juo na basobok. Tadinyo biliak ko arun kini babaun kandang kudo anak larapek susumpaku. Superai tak licin lai, si mama bantu pembantu. Dicaliak di luar rumah gomok cando raga-raga mulai malala resek panja. Ibarat kucing balang tigo kona, iseng maintai mancik lalok sekadar bakaja nama nagia. Sambil mauji tajam kuku marayok mandok-andok di balik tabuang pabarasan. Kuku lakek sayang mencakam di gungguang ke tengah rumah di jarak lalu dilompei. Bangkai nan tidak ada dayo nyuambiak ke galui-galui lapueh ditinggalkannya. Beko dicari mencik lain, baitu laku parangainya. Hanya sekadar pelarian, iseng-iseng penyakit ringan karena jenuh di rumah tanggo, baitu pakar mengatakan. Asah benamo laki-laki umumnya pernah merasai dilando puber kedua. Ayah pun karena ida buahnya sangkek kalian ketek-ketek tadayuk-dayuk dinandata. Tapi barakai iman di dado tekana anak nan kagadang, syukurlah sekadar oleh yang indak sampai karam tetunggang. Lai luluh dalam ujian indak ado rapor nan sirah. Alhamdulillah. Tapi banyak nananyu andam karam nak. Dek ulah nang kodoh kanai puber tagagau-gagau jurumudi serak beserai pesisianya orang menonton dari tapi. Awas tu nak, awas. Joko tak capai kawin niswa mungkin merasai nan ba orang dapet penyakit puber kedua. Adapun gejalanya coba dengarkan. Kalau menampak anak orang lai takana anak awak. Tapi kalau mencaliak bini orang lupa je bini awak. Ubeknya atuh. Ubeknya tidak lain daripada bau mengucap. Karena diri ngeklah Tuhan jagolah citra di nagari. Salamaikan anak jobini usah terambau masuk ngarai jatuh tak mungkin tagak lain. Nah, ikut nampang bisan. Yaitu puber ketiga. Nah, datangnya di umur bangkeh sekira menjalang 70 menjajuk membariangi. Malu sugalo anak cucu mencibia orang sekampung memandang gaek pimaintai. Entah didik, entah mau pikun, entah kok setan namandayo, entah sekadar nostalgia. Mungkin penyakit tu latah agaknya meninggalkan perangai entahlah. Nanyato tak tahu diri, badan awak lah baun tanah pedusi juo nantakana. Nan gawat merusuah pulau. Dek mato rabun baraya tah jo bareh tak basisiah cucu kanduang tekijo yo. Ado pulau cewek naniseng pura-pura namuah jo gaek jatuh cinta segala macam, deknya pitih dan paralu kepiang dapek gaek di cibia. Kasihan. Sabananya nak, nan ba ayam mati badabiah galapua nyawa kapai mahambuang membuang tinggi sudah tu anok jadi bangkai. Nah caliaklah pulau starong kiang menjalang minyak kabi. Sasiwi lampu kapadam nampak kapopoh penghabisan tasinga tarang sabalik sudah itu orang suagalo akhirnya padam samparono.
Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah cara ke ditampuh ado balarang kepantangan menjaga labih dengan kurang. Utang di ayah beparinge malantai sabaluluih cuba dangakan elok-elok. Dan pertama ayah kanakan, paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalaga gulai taunya rasa bana. Walau bukan batarui tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nampantang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak orang kata singguang. Ku ado kurang balua pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jaraso di biliak kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacik. Manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok. Rawi-rawi tantan lembungku ulang-ulangi bak menyapuah itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak. Lah menjadi watak padusi. Dek inyo raso nang kamuku. Balain jo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sebab karena itu. Santano datang keduannya. Malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo. Tunggu dilulua mata-mata. Seli dia yang Jepangka, pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu kata ayah. Ado kalau nyo acok basuo, nyo tersingguang lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Tidak lain kasih nyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kue hendak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo, mahambu aja lah diang cie malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lawas siarak jo pemilih serak berserai. Rupunyo bini awak yang salah. Ingat nak. Usah tak jadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampehkan. Dicek dulu syarat recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kutaniat memberi dua. Dun sana perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak. Mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunya cicua keringek badan surang indak serikat jena lain. Tapi namanya suami isteri rancaklah bermuka-muka indak merusuak sembunyi. Mangkonya lama manih bana kutiku niat dikabarkan hendak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian. Malai pai sisaku mamak kan jarang dagih. Atau dibayar bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit patik dirawat. Inyo nan maingik menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo. Tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninya berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu. Dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai. Itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedikit. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamu lebih hidung sana. Kok sakit siana maurih lai adik awak na marano pagang tu. Manyato pulau piak dun sana kok nyemandanga. Ndak surang tu saja na pedusi doh kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babu elok melalui jalan nanelo. Caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak. Sedang terkana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia bersalah. Usah dibela di petagak konon pulau berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin melonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh dipandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak basalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandiang hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangaja.
Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak, jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tak masin. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nayaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk terpakai tak makan ko indak ka baju utang lalansai baki anak ringan baban lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kita bersyukur ko dinan muju bersabar ko dinan malang. Sandia ikhtiar yo usao bayi riang doa kenan satu cucuran rahmat salamono. Baitulah satantang hidup nangkona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab karena itu sadio payuang sebelum hujan malantai sebelum luluh. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habis harap tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ubek pembayar doktor je pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik telefon dalam putih. Alun layes PP anak tiap bulan tiap menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo. Handam karam hanyut sarantauna. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ubek. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan. Kapulang rasa tak mungkin. Apa katenggang minantu den samiang ameh tak menaruh bamiyak segayang aram luar selupak sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik karanta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apa beku negeri kacanya nak? Basuriah jalan kanarako, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Menurut kandungan ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong dengar saran Josu. Menurut pendapat ayah, nang sabayak saya leuknya libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental pendeknya asah bagarak dari ma piti ketumbuh nan pangkah hala jangan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman, talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah, carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato, indak pulo melampau kodrat bateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu, tak guna di rantang panjang. Nang ketiga, usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulo bamalam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah berketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan awak juh. Nanbat ibarat kudu bendi, dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi manusia lari dan tidak kencang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol. Baik itu kecil orang kantua ayah meminjam istilahnya. Dan kelima, iko yang sangat perlu bana cuba orang simak jale-jale. Lah banyak contoh yang sudah ayah menyimak memahami untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilik tapak tangan bermain di muka kandang.
La tumbuh barang sua gadang mulai mengakeh memborengeh kuku kambang sayang kesingkok. Akianyo malawan panjang kepala awak jerangkahnyo jaso tebuang beruak saja. Itu ibarat umpamo nyampang kok salah marahkan. Niat semulo ketimbalan jadi penyakit mukironya. Laba pitih mengkonya honge. Keceknya badaram-daram indak nenggadang pada bani alun tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nenciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun duo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjang menolak tuan. Sombong tibo tekabua datang. Kama saja piti udah. Atau manggaleh bana kali nantak pandai. Dek udah semakin susuk dek ambo bertambah kambang. Lima ko letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahui anak. Adapun istri di rumah tanggo. Nanbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisi gadang hatinya. Itu mengkuayah sarankan, elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi. Dan padusi membubuk banyak pimatang patut ditarah bandanya di siang juo. Laki-laki mairiak padi, biai menginsai di manampi. Papa menuga, mama mencici udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo. Bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako wa itu yo di luar tanina. Ko istri bapangasilan. Jadi pegawai makan gaji satu berdagang meniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah hancala itu banda duo tabeknya cie. Satu laci sebuah puro di sinan tuah talatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bamilia surang-surang. Tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah. Alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah jaya. Adapun laki-laki di Minangkabau ditakdirkan bababan bare. Kapalonyo nyato berjunjungan di kuduak pasangan laki di bau inggok pikulan tangan dan dua berjinjangan. Laki sakujua badan tubuh sare tak kama dilimpahkan baik itu konon jak dulunya. Di samping anak dengan istri dun sanak pedusi jauh hampir bapak mandeh juga manakan ikut sarato je pemilih itu menjadi tanggung jawab. Tatuang di undang-undang talukih diragi adat apalah bunyi undangnya. Kaluak paku wacang balimbiang timpurang lenggang-lenggangkan dibawa narang sarwaso. Anak dipangku kemanakan dibimbiang ngurang kampung dipatenggangkan ditenggang nagari jan binaso. Antara anak je kemanakan mairiang istri je padusi. Urang sairiang tak sajalan saisi ndak setungkuh. Anak digendong di pangkuan dibalo je pencarian dakek kesaku penyimpanan. Kemanakan dibimbing-bimbing dituntun sambil berjalan je tanah pisaku tinggi. Awak menjadi nangkodohnya. Ibarat daun naraco kemana. Inyo setimbang setaraju sabarek bungka nam piawai indak boleh tunggang sabalah. Nan suok tuntutan syarat amanah datang dari Allah. Nan kida utang di adat. Suriah sipasin di lembago samu dirauk keduanya. Barek ndak yong? Barek. Sedangkan nan barek mesti dipikua kemah. Nan ringan majib dijinjang. Nyampang tagajai takucawai langit berang bumi maupek dalian nyato kau hukumnya. Mana orang muda nang kadang calon ayah kandidat mamak cuba simakkan nyato-nyato. Nak nyobang kalai tak sudahkan mangkulan saya utang piutang. Ado sipai nang dipakai. Tapi yang suan-sua barata kau gamak-gamak barata paci usah dipaso dikarehkan. Kato disabui mengko dapek bangkalai dikakuk mengko sudah hutang dicici mengko lansai. Nan pangkau sao jo karajo mai riang doa je tawakal ujuangnya urusan Tuhan. Tak perlu bajata-jata. Tak guno memakai target. Sinan bagayui badan batin raso diburu-buru antu hilang girah tabang semangat. Biasa-biasa salah. Anggap latihan sabanam parang. Kuk tibo di peparangan sangko latihan parang-parang. Takut jeganta tak keraso. Picayolah kaya. Mako ibarat orang bertahun nak.
usah dipandang laweh sawah, tapi maduk saja menakua tanah hayun pangkua berinsik yo. Dari setapak ke setapak indak taraso tasadari lah tibo tapi timatang. Salah saya selupa bunta baraliah ke piriang panjang, lamo-lamo sawah lalu luak tinggal menuga menanami hari petang awak baranti. Tidak pernah keterpaksaan mendatangkan hasil yang terbaik, tapi lakukan dengan ikhlas karena Tuhan dan tanggung jawab saja. Baik itu pituah jadi pandai tinggal ada awak memakaikan. Sudah tu pulona, niat mendidik kemanakan atau mauruh anak-anak membantu sanak pemilih bukan dia ingin baleh budi doh indak maharuk baleh jaso. Bukan itu tujuannya. Tapi maharuk rida Allah. Bakarajo karena suruh baranti karena tagah amanah di paliaro. Itulah amalan menemukan. Maka naknya dapat nilai ibadah. Batu akan niat dari pangka hanya karena Allah saja bukan karena sebab lain. Dek sebab karena itu. Ikhlas-ikhlas kalau menolong, suko-suko kalau memberi, usah kunyang karena kuni, lamaknya karena santan maharuk buliah mengkawajariah. Ada orang membuat pantun salah same arti menyimpang, apalah bunyi buah pantun. Guno cumanak dan panjangkan kapan dinding sawah teruko nak tarang jalan kaparak. Gunonya anak dan gadangkan kapan bimbing badan kau tua badan dan tidak berencana. Salah. Baku anak gadang isu gadang indak membalai guno awak rangki inyo malengah. Dan ketimbuhnya lah upe batimpo sumpah ke anak mengutuk ke kemanakan. Adang Tuhan pun disesali di malah taknya keadilan. Sehingga tadanga inyo bapantun ceko bunyi pantunnya. Taruko namanya sawah di tabiang tumbuh si pului indak paibo tuan Allah narunciang juo nambarawi. Masya Allah, naudzubillah. Disiko iman lah tagadaina ulah dek salah pasang niat murtad lah nyato muarun. Jolabo siata ingin, jo sanjuang siata nio. Tapi mahamun manyada-nyada mau pe membangkit jaso indak manfaat berpaidah salain dandam putih aso. Umpamo takadia Allah ayah uzur sakit karanta surang pun kalian tak menyilau. Ayah hendak bebo hati kok kunun menyumpah-nyumpah anak cilako tak berjantuang. Hendak. InsyaAllah hendak. Ayah hendak ke menuntut balasan payah menggadangkan hendak tahu siang je malam hujan kalam maradai jua mencarikan anak nama rampe. Mandeh pun hendak ke menagiah hutang nama asuh anak ketek sajak di rahim bundokan duang sampai setiti air susu bertenggang mato malalokkan. Itulah tugas ibu bapa memang. Dek kami jadi tanggung jawab utang ke Tuhan balansaikan. Santano kalian basilengah kami tuo sansaro datang menampuang saya ilmu dia. Kami nan tidak berpiutang. Hanya de Allah nengkamanagiah jo Tuhan kalian berurusan. Kesimpulannya nak, setiap kita berkewajiban mesti ditunai dilansaikan. Setiap kita ada berhak nan mesti berterimaan. Tapi tanggung jawab kepada Allah sesuai jeniat nan terpasang. Inyo nan adil menyelesai. Kini-kini ayah ingatkan, ikulah kunci pasak kajina. Yaitu gadanggalah anak karena Allah bukan karena nak dibaleh. Balo orang gaik karena Allah bukan karena balai jaso. Uruh dun sanak kemanakan hanya karena Allah saja bukan karena cari tuah. Perdulilah jo masyarakat maharuk rida dari Allah bukan karena puji sanjuang mencari namo dalam kampung mahambiak muko karang banyak. Itulah tahamakan insyaallah mudah-mudahan indak kado ke puji jauh lah dandam jo kasumat. Ado pemeo mengatakan bali kudo yo le murah nan maha bali rumputnya. Itulah istilah rangsai suak sangkek musim japut-japutan nurang kilaki jadi boko babini di japut urang juo. Tapi di zaman masuk bak kini kudo lah maha ragonyo japutan tinggal jo siriah alek bajuta biayanya. Bali rumput umpama murah tak membali menyabik dapek di parak ke kanyang juo alun kamati betanggang lapah. Tapi hidup diberi Tuhan nak bukanlah hanya untuk makan. Banyaklah macam jeragamnya dunia berjuak pertandingan. Di luar minum je makan kain baju para buik rumah uang sekolah kelengkapan biaya etan rekening inyak sumbangan wajib sukarela infak sedekah yo pulo. Sadonya pitih. Ko indak bana penuh kateh penuh ke bawah jadi yo. Pendeknya nak selain maha bali kudo harga rumput maha pulo. Dadaknya datang dari Jawa, sagunya impor dari Jepang terompa made in Jerman. Dia sebab karena itu kini-kini ayah kanakan. Nanti kalau jadi suami orang,
Rubahlah sikap pembawaan awak nembukan bujang lai kudua dan nyato papasangan. Hindarkan nang kamu wazir. Tangguhkan nan tak baralu, jauhkan bana nan tak manfaat. Walau kete ulu bandanyo dek barombong lai diatur sinan tabek mangko kaganang. Apa guna masuk 10 kalau keluar 3 baleh ulu kete muaro gadang. Kariang singkarak je meninjau tuhu ang belin je sinama taisak singgalang je marapi. Bahobi itu paralu, minum kalapau tak masalah tandunyo bermasyarakat. Tapi jangan bakatarusan, liek-liek di matum buahnya sesuaikan mor jobawi. Dinan sadang elok, mengkenyo elok di tengah letak di lampung uang. Kok dulu tarago lapeh sangkek badan sabatang tongga tiok minggu berburu babi. Bajuta ragu anjang baratuih bali pisaunyo tali bapilin tulang balui kala batatah pera ukia adang bajuki baju dan. Hari kami pai memanci yang barundo di tabe urang asetnyo bayi dahulu. Bukan to ikan nama cito kecipu ayah nama gilo batandiang joran nama nagia. Panang tagang tiapuang hilang ikan menjijui tali panci yang dipunta lalu kegumpalan sindan mahanyo paduniaran. Hobi baburu je memanciang na itu karajo orang kayo tu. Batanggang bahabis pitih bajuak bahabis masuk usah turuikan dunia orang. Yo kok lai berenang di dalam sadang takacak dinalai. Tapi usah mahajan-hajan tuah awak carai tak kasih pulih maupek sanduk pengadang. Cuba beretong dalam hidup. Kaji diri karena laun tuang. Agak-agak nangkapai kiro-kiro nangka tinggal. Usah bersuah handai orang. Membali gantang bakaruak menjual gantang balanjuang di Malagaleh Cabalabu. Di rumah bebareh hindak lapia domino bakucatak. Bapitih sekupang ganok lohan jemurai nan babali ayam aduan nan bataruah anjang paburu bamanjokan. Konon pulo memasang togel kerajo urang seseaka. Kakubua mencari nomor mimpi rasian bacuahkan urang gilo di tanyo juo. Lah jaleh to balanta onda terambau masuk banda inyo barabui pimangaja. Bukannya urang nan batolong plat BA nyo nan basigi dapet memasang empe angko. Ampun dan ampun. Tawang arati kata togel nak. Togel maknanya tea, ongo, gilo, edan, lolok. Adiala orang tapi waang usah jadi togel. Nyampang ko lay berasaki nak sedang asam lebaraya bilalang dapet basiang. Sekali-sekali bawa laraun pai piknik rekreasi basantai kalambahanai. Kangarai kelubang Japang mandi-mandi ke batang tabi makan rujak ke pantai Padang. Atau ke tepi danau meninjau kalapau sate mak syukur menonton ke Gloria. Itu para lunak mampaharek na lungga-lungga mancas aki na lasua bernostalgia kecil orang kini mengenang masa yang hilang napak tilas ke batas perjuangan tempo dulu. Itulah ubek mujarab dari virus fiber kedua mudah-mudahan. Nah itulah sajo diri ayah nak sayok patah tabang baranti tantang nangko sudah kalam. Isuak ke umur semua panjang dapet ditukuak ditambahi. Kok mati ayah dahulu ganggam taguah pasana manah itulah waris bertinggalkan. Putih kapeh mulai dicaliak putih hati bawa keadaan. Tandonyo suku menerima jawek lah salam dari ayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.